So, thank you so much. Ayan, napaka-game na game naman. Aray ko naman. Ikaw si girl kaldag ka eh. Maraming salamat. Thank you po ulit. Picture daw muna. Picture ate. Sige, tara. Picture tayo, tara. Ang cool naman. Ano ba? Ang cool. O, tara na. Hoy, Ginoo. Tara na. Thank you so much. Thank you po. Uncle, hindi mo naman kilala yan. Bakit tayo pa picture? O, bilisan mo na. Okay, salamat. Bumaba ka na. Tapos na nga. Alright, maraming salamat, Uncle. Palakpak para kay Uncle. Alright, so next song tayo.